Ini apa? Nah, gitu. Si Bella pasti kalau Bune dapat komisi. Nah, ini si Bella. Mati gua mati. Mati gua mati. Mati gua mati. Mati aja. Biarin, gua berhenti aja jadi hansip. Eli dapat 15%. Dapat dari mana sih dia? Nih, Bilangin. mertua gua lagi ngobrol masalah Pak RT ini. Sama si Bella. Lu dukung nggak kalau dia kawin sama Pak RT sama si Bella? Gua setuju. Ya gua sih setuju aja. Itu? Kalau dagang di pasar kan pasti dapat duit kita. Lah, kagak nyampe. Lah, ini anak bener-bener parah udah ya. Lah ngomong apa gua? Lu sih payah nih. Yang bayar lu gua. Lu parah udah. Maksud gua begini kan kita kan bertiga. Iya. Kalau kita bagi rata hasil dari orang-orang di pasar ngasih kita kan kita enak. Lah, Nah, ini. kita sih nggak usah ikut. Ini Nur, masalah budek mah nggak ada yang nurunin. Iya nggak? Lah budek pindah. Udah dah, ya. Lu sekarang berhenti aja jadi hansip. Maksudnya? Kesian udah kita diseksa sama RT, ditambah lagi diseksa sama dia. Mati lu berdua Nur. Ini mah jadi bicarain bukan soal itu, bukan soal kerja di pasar, bego. Nih. Maksudnya mertua gua nganjurin sama gua, setuju nggak kalau Pak RT kawin si Bella? Ya, kalau menurut gua sih mendingan begini nih. Bagi tiga ya di pasar Si Bella ini. kita jodohin aja sama Pak RT. Nah tuh balik dah. Baru denger dah. Si Bella tuh udah asik deh kalau misalnya sampai sama Pak RT daripada diduluin sama orang lain. Ininya lagi diomongin dia. Ganti ngomong. Nih, gue rasa mengenai soal si Bella, ya sama Pak RT juga nggak bakal jadi. Masalahnya? Sebab Juragan Amir mau ngelamar nih sama Pak Hendrik. Perempuan itu ada wewenang sama Pak RT sama kita, ya kan? Duluin lamar, buat apa takut-takut? Ya kan dia orang kaya, orang mampu. Kalau Boleh. Pak RT, Pak RT mah ini bisa jadi dia teman si Bella. Gue lah tadi gak begitu ngomongnya. Bisa aja pindah. Sebab dia RT. Takut gue tahu nih. Kenapa sih? Ini Pak RT, saya terus terang aja bertiga ini lagi ngomongin sama Pak RT. Saya setuju banget kalau Pak RT kawin sama si Bella. Ini nggak setuju. Lo ngaku aja tadi dong lo bilang lo nggak setuju Enggak, kalau RT sama si Bella. Ah, Nah, ini si Bella sama ributin. lo. Ngapa ributin, ngapa ributin. Udah positif. Udah positif. Udah positif. Mengenai si Bella. Jadi dia bilang gini, Hah? hari Minggu mau datang. Oh. Wah, berarti langsung pernikahan. Lah mau ngajak tukang ukur. Wah. Waduh, waduh. Waduh. Ini makin parah lagi. Kalau kira-kira memang mesti diukur sih, diukur aja Pak RT. Hah? Diukur aja. Tingginya berapa, badan Bella, terus kira-kira sama Pak RT mau cocok nggak? Gitu. Ini begini, jadi kita tuh nggak dapat keuntungan. Nah, nih. Nah, ini Bari. Kita cuma dapat komisi dari pembeli dan penjual. Ini apa? Nah, gitu. Si Bella pasti kalau Bune kita dapat komisi. Nah, ini si Bella. Mati gua mati. Mati gua mati. Mati gua mati. Mati aja. Biarin, gua berhenti aja jadi hansip. Eli dapat 15%. Dapat dari mana sih dia? Dia ngomongin Bella, dia ngomongin saya. Ya, elah kesian apanya. Ya, ngomongin aja saya. Ini kesurupan apa ya? Orang penyakitan. Penyakitan, penyakitan. Ini beres. Bapak pun udah mau nangis. Pasti beres. Kalau ini beres, kawin sama si Bella. Nah tuh, dia urusan nangis, dia berak. Aduh, Setuju? nyerah aja, Mbak. Nyerah aja, Mbak. Pulangin aja, Mbak. Ini semuanya lagi nangis. Angin nih, angin nih, angin jadi ke galon. Angin mata lo. Aja terang-terangan. Kalau kira-kira lu sakit, mending lu jangan kerja. Ini yang diomongin soal si Bella, Nur. Lu biar ngerti lah, Nur kesian lah sama gua, Nur. Pamir, Pamir ngapa? Pamir mah nggak ngapa-ngapa. Tinggi tinggi. Kekayaan memang Pamir, tapi kita. Iya. Angkatan, angkatannya nggak Nur? Bilang gitu. Nur, Nur, iya nggak Nur? Nur, Iya. Tuh, katanya juga jangan sembarangan aja. Lah penyakit ada yang pindah. Iya. Siapa juga udah nggak bakal. dalam perkawinan gua, ya enggak? Nanti kita ke Jamria, panggil tukang foto denger ada budek. Malik. Malik tukang foto budek. Tukang foto budek, RT budek, AC budek. Supaya gambarnya terang. Udah kan, nggak mungkin gambarnya terang. Jadi susah mahaminnya. Sekarang dia budek, dia budek. Iya. Panggil tukang foto, si Kobus. Disuruh foto, ngambil piring. Berwarna. Berwarna. Ah udah masalah ini gue nggak bisa main. Jadi pusing kita yang ada. Yang gede, Ini, yang gede. Si Kobus mah udah kuntet, nggak bisa digedein. Ya ampun. Ya, Pak Lurah tolongin apa Pak Lurah? Nama saya Amir Aspal. Saya ngeduda hampir saya lupa udah berapa tahun saking udah lamanya. Jadi saya udah kenal sama Bella, udah naik sepeda sama-sama, udah jalan sama-sama ngobrol, tapi nggak yang haram nggak. Jadi kedatangan saya kemari pengen ambil buat bini sih. Ngomongin bukan gua kan nih. Bukan. Kalau saya orang kaya, ini mah budek, budek RT doang. Antar saya. Saya tahu, saya tahu. Mudah-mudahan diterima. Masalah mas kawinnya, jangan kat baru getek. Kapal saya beliin. Kapal di Hoya kali ya? Gimana aja boleh pokoknya. Tidak tuh. Gua cuma RT, RT, RT. Ih, mau beli mata. Nah, Siapa yang Chaplin? Kedatangan saya di sini yang mana maksudnya mau melamar Bella. Jadi saya nggak pakai perantara lagi karena saya sebagaimana RT-nya jadi langsung saya sendiri. Dan anak buah juga saya kurang lebih begitu percaya. Saya diajak. Gitu maksudnya mau melamar Bella. Maksud tadi saya minta maaf. Begini sebenarnya supaya Bella itu nggak susah, jangan kawin sama dia udah miskin budak lagi. Begitu caranya. Ya, saya tahu maksudnya yang utama dari Meneer Amir Aspal, agen aspal. Mau Bukan. Enak aja gue kata agen aspal. Agen, Oh, Pi. sorry. Ini hanya nama aja. Ah, iya. Meneer Amir Aspal mau melamar, silakan. Tapi saya tahu memang di kampung ini rata-rata latah. Kalau satu orang jual combro, satu kampung jual combro. Saya nggak doyan combro. Oh ya, satu orang jual pepesan kosong, semua jual pepesan. Saya pepesan kosong emang semuanya demen. Ah ya, I know, but waktu saya ulang tahun, saya dapat kado dari satu orang, saya buka bagus, isi jengkol. Dan itu ada 200 bungkus jengkol semua. Bisa dijual sama Pak Ti. Nah, saya tanam perkebunan jengkol saya ada ribuan hektar, ya. Jadi begini, Ya. waktu kapan? Waktu kapan? Waktu ulang tahun, terus ulang tahun kedua, satu orang kasih setengah lusin gelas warna hijau muda. Saya buka semua ada 200 bungkus, gelasnya sama. Oh. Jadi saya sumbangkan ke buat restoran, ya itu. Jadi wah latah memang. latah. Kenapa orang nganter semua jengkol, semua gelas, kenapa? Kan latah. Bukan latah, karena bapak ini potongan pedagang. Ah. Mungkin keturunan Tasik ini ya. Yes, no, RRC. Apa? RRC. RRC. Ya, Republik Rakyat Cikupa. Republik Rakyat Cikupa. Tangerang dong. Yes. Begini, sekarang karena zaman globalisasi, jadi walaupun ada orang tua, saya mau tanya langsung sama Bella. Gimana Bella? Apa abang yang terima? Gimana ya? Soalnya Jangan dia budak, abang aja dah. Enggak, hubungan saya sama Tuan Erik itu apa ya, Pi ya? Alah, tapi mah gampangnya belakangan dia bisa dikubur. Sudah suami istri. Hah? Jadi Tuan Erik itu suami saya. Iya betul. Hah? Dia istri saya. Hah? Ngapa? Jadi ini? Suami istri. Iya. Setuju. Ya. Dasar budeng. Iya. Tidak. Jadi dia ada persetujuan. Iya. Gua menjadi suami istri. Bukan itu, Pak RT dapat malu. Dia ini suaminya itu istrinya ini dada udah kecap kagak laku. Malu saya tuan, malu. Bukan. Saya minta maaf. Bukan. Kalau gitu, saya mohon maaf ya Pak ya. Saya mohon maaf. Saya nggak tahu, emang nggak baik ganggu bini orang. Ya kalau saya tahu suami istri nggak mungkin saya ngelamar, nggak baik ngelamar ya. Saya nggak tahu, tapi saya nggak apa-apain sih, nggak megang juga enggak. RT, minta maaf, malu, malu. Pak, minta maaf. Amin nggak diterima. Udah, Namanya gua. Laki bini, Amin nih, ayo benar. Benar. Bagaimana sih? Iya. Bagaimana orang laki bininya? Maafkan saya.